Алнегъави. Йоу! Цуьнга аравала бахара. А снимать йо? Халата, да, дае, дае. Сели моя. Сразу балбела. Ца юш, ма юш, ма гена да, ма, ма, ма. Ца юш. Ма, ма, кира ютра. Ца юш, па, Ами, балбела сразу. Чё то? Ами, мегун бал обязательно дацу. Лisten, бан сразу кадико мадуй. Шлем ты было сразу. Ами, буйтах, чу туаси. Мантай. Вот. Халат. Халат. Маквасит. Иуду адина. Халат, чих. Тима, ес. Хайлат мушан. Квас. Давай! Шлем ты вот бахту. Квас, ма кваситла! Ма кваситла! Давай, тепа! Арба, квас! Иш, тяжи, квас, иш! Ава! Квас, квас! Ами, квас, арбаха! Бела, шау, магат бела. Ха, квас, ма кваситла! Уди бохцу. Шлем ты бой! Шлем ты бой! Вот, вот! Квас, ма кваситла! Сачуе! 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 Ма яйтла! Ма яйтла! Ма яйтла! Ма яйтла! Всё. Всё, выиграть Амину. А, нет, смотри. Ами, балби! Кто выигрывает, я что, вала? Кто выигрывает, я что? Дала, балби. Ами! Буй! Халат! Ой, мир халат! Чо, квас, ма кваситла! Айсада! Амина выиграть дир дара, если бы халат. Дахлача сайдуца. Майет, иуду адеш. Кягъи, кягъи, вот. Шлем цаӀ ца гоцур. Ма яйтла. ЦаӀ гуш дац шлем баӀа. ЦаӀ гуш ма лаьцна. А, проиграть, это проиграть хьамегу, Амина. Стабизе. Ами! Халкъ санна атта ма дац, гойо. Хар Куб де Франс ма ю. Харам яц Куб де Франс. Мама зуя, я. Ар Куб де Франс ю, яц. Huitième ву. Deuxième combat. Deuxième combat.